Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. KARBI ANGLONG arat jasemet KARBI atum aphan kapachelang thekje aphan pusi Autonomous Council piponlo. Lasolong ajaha constituency atumke KARBI ANGLONG Autonomous Council aphan methang a council pu amensi chipudunlong chot asonsi thekponlong. Athe ajahak a constituency alongke KARBI ANGLONG Autonomous Council artaningkan troxike praisi plengdet aphianta pini arnianta methang along rearlo methang a council dokok aphita second class citizen banga khea phisi dodunang bomlo. Pinpur में Langhen constituency, Dhonsir constituency, Amri constituency, Kopili constituency, Bukajan constituency, Deopani constituency lapen, Piningpen Hauraghat constituency Kadokawe constituency Troxi alongke Longri ke KARBI atum council along a Pharman Bangphu awidun detlo. Laswa jogla haya constituency alongke do KARBI atum ke amahang ingting dun sang asonsi kaiketa dodun nang koklo. Laswa tengpen langdamlo pulotangte phan 26.92 a KARBI aradatumke methang along rialong amatsi bang along bando dunang koklo mate methang adimsi bang akengri dodunang kok lahai KARBI atuma phanke kaching thor asai pen chenglok ason ten tame ketangri bang atum cheron chebak et aphisi ahin sikai ke tame chodeng dunanglu Lasinone Phong, CEM Dr. Tuliram Ronghang Kejalin KARBI ANGLONG Autonomous Council Rat Pangri Atumpen Lahaya Constituency along Kedo KARBI Atumaphan Kopisi Matha Ponji Pusi Ongdong Cherok Tok Aradatum Arjupon Non Malom KARBI ANGLONG Autonomous Council along Penang Akheatum nominated MSC Nang Pinangji Pusi Kehang Keparsik Thektek Asonsi Thekponlong Gorkha Garo Kuki Rengmatum nominated MSC Hangponlo Sita constituency troxy along kedo KARBI atumke nominated MSC le Johangdon de mate Johangdon sita longle po joine dokliblo Lasona hut KARBI anglong arlo along tin KARBI atum paprang dun nangjipu kemese na towar kengkam kache George aphan penang an kache roktok ada datum choning ripon Langhin along kedudun na KARBI dak paisang TPS along pen kasi thegdam long teng bete kidam tang koren nikan pho EM sudet pen kam ke thek long wek abang ke nilihin pen ke jong dam mi ke son vet ma pusini ki matha da thema ke thek am long ma si hala solo interlock abang thek kon long lo bad baki abang ke nane hem su puta thek kon long le lang la pen kapre asai tami jeneba hala kinangi ke nilitum do olo jeneba alpu ME school tami ahema vipin school building nai pu sartum ko ani anuda EM hala aprang kidam tang MLA election la karji ding o lam lo hala ingleng la non do bom MLA lo ma hala midasing leng pantame niltum chuning ri dun lo ya alang li mata dak thai kon long lo alang li tame la vote camping hut wang da meeting do hut tame school building bang ave pin pu ka alang ta thai kon long lo tame non an tame la so school bang ke barak tak si do la la dak lom kinangi asona mung ke do ulang tami thek long lo ta nangki pipe ason sini tum thek pon lo kichini tang sai de lo EM sa tum ta non aprang kedam tang thoren sa tami thek pon long lo lang li tami lang kon thek sidia ason lo si non kiwang ji kiwang ni manen non ba bang alo EM non aki mi si do lo neta sar bilimon sar ke EM long don back ball si alang li hin penon ko antong itum panang lang point ni labangan EM thoren ro bromo X lo he alang li pantami ni litum pim pura lo bate alang li long ni litum pu e bang chitong sar pens tami alang li kwatar long di khudam lo alang li kwatar long tami ni litum alang li pan network dak ke ni litum poisang TPS ke mane network bang osomar ke charli tum bang chingki je thani pan siksa lo school dun tum non ke online class ya de ke do bang ki ong ani jeneba corona sonna homoisa nang list tami la suhut kidam ke bang abar sahing no pola class ta do det pola online me si class than amela so online class ki thana long ba ki charlie dun long le ariso yang si ki ong muna si alang li fan proposal isam ni tum em taxi em fan pilo tami alang li ikang tek tedat ason si ni tum jong ponang ko West KARBI ANGLONG District Headquarter Hamren ke parlo lang somipi het singrong phar MSC arong along BJP kalia tumaphan ke sang avi pu alam ki keklang
West Karbi Anglong Hamren Lang Somipi Ward number 7 Arong along BJP Kalia Party Atumaphan Sorkar pen Akejoy pen Kerona Sang Pipon Pedet Ajok Pherangki Atum Athengno Aningkithi Aningkipong pen Sodak pen Insai Nangjipu Kapin Rempon Kedam tang wosik ni phai Chris Sirkep Arni Sorkar pen Reston Card Kavia Tumaphan Achiklo John Wanga Sonsi ni phai Chris Sirkep Arni Sitami Sangron Ponlo Bon Sitami Bang Swarnia Bangke BJP a Party Atumaphan Anchotsi Ron Ponchojipu Akaprek a Party Aphanke Pini Penke Ron Pon Thek Thelopusi Sangkeron Longki Tiso Khor Sing Timung Robison Timung Mongol Sing Rong Pharatum Sangkacho Endon Arad Atumaphan Aningki Thipe Toy Ruklu Lang me kedam tang penang an RJ ding kluipen sitami bang so sang alam kia bangki avi pin lang sitami non het sing rong phar MSC haidet pen bang so sang kelong chenglu matha dam me het sing rong phar tong ne phan dang ke jok je atuma phan an ki bang so sang piri putong ke toima matela da kachepa thek long ki tiso khor sing timung mongol sing rong phar laben robison timung atum tong BJP kalia tuma phan an ki pinang ne putok kaching wailuma Lapen lang somi pia longki tiso pen Mongol sing rong phar henlo ka heno nailo lasila tum aphan ke sodak pen insai nangji puta pachini pon langdame sorkar pen ki BJP kalia tum aphan ke sang pilong lepu aron pathik the lake lada ke klem kache phat hega tum si lahai ke klem pusi BJP aphan heno o puke pudam athaya visitami ladak rongalong ke klem ke dam atum si lahai ke klem tap aret puta akoi pipon Lapen longki tiso rongalong damsi BJP kaliatum aphan anke ajat asai sitami nang pipon pe non ben ke lapen ke long tang ason an sitami nang ing than edji pusi ke ther ke hap sitami pin chong ponlu longki tiso komatlo alang lila pu an rata phan kelang selet aret abang phuki non het sing rong phar MSC ke hai chikloi jon anta avelang pensi non pen rong arata phan lapu son kachene ke het sing rong phar tong nang ke toima mate longki tiso atum tong het sing rong phar phan tong kelang selet non aman ing sai vik nang ji puta pherang kya theng no nang pachini don Dalo sang vết bang ke. Aprak me long bom bo. Aprang ke long don bom lo. Non MSC haidet. Non MDC hay det pan bang si long on de del. Korsing timung. Korsing timung pen. Pare lang kichiso. Nang itum kunarong bang ha? Dak langsung dipichiso ra. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hang Puthot CEM Ang Hoi Kachepalong Mate Phong Thom An CEM Kelong Ajok Karcho Amai Pedopon Wo signifying Korake Thom Arnikang Sam Apor Dipu Arboretum Cum Craft Center along Bangso Karcho Amai along MSC Atum Penchenglok MLA MP An Parta Penang An Arat Atum Archupon Rinti Phong Thom An CEM Kachepalong Pon Bangso Ahim Tami CEM Pen Ingthan Ponlu Non puthot Karbi Anglong Autonomous Council pen kachari pon pemi ji aphan ahir jume sitami hang pidun rinti